Apa kata malaikat? Inilah orang yang kami rindukan, sebab tiap-tiap hari catatan dia, catatan amal dia, pagi dia juga, petang dia juga, pagi dia juga, petang dia juga. Kami dah lama rindu dengan dia, tapi ajal dia belum juga sampai. Mudah-mudahan kita masuk itu. Tapi ada pula yang dirindukan oleh malaikat pengazab. Aku memang dah lama nak menghantam dia, kata dia. Memang dah aku siap-siapkan dah, kata dia. Oleh sebab itu yang belum juga sembahyang berjamaah ke masjid, sembahyanglah. Pada Ustaz Dr. Haji Abdul Samad Batubara yang akan membawa tajuk yaitu rahasia salat jemaah di masjid. Yaitu satu tajuk, rahasia salat berjemaah di masjid. Jadi inilah kesempatan kita untuk mendengarkan intipati ataupun isi-isi yang akan disampaikan oleh Yang Mulia Dr. Ustaz Dr. Dan bagi memanfaatkan masa kita yang terluang ini, kita akan berikan Yang Mulia Ustaz Dr. Haji Abdul Samad Batubara untuk menyampaikan ceramahnya kurang lebih 1 jam. Untuk itu kita menjemput dan mempersilakan Yang Mulia Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-habibil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahli as-sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berbahagia Puan Hajah Maryam binti Haji Abdul Aziz, pengiran-pengiran, pehin-pehin, datuk-datuk, datin-datin, muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Idza ammanal imamu fa aminu. Kalau imam mengucapkan amin, maka ikutlah kamu wahai makmum mengucapkan amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak boleh, imam belum. Ini itu mesti paham hadis. Idza amanal imam. Imam dulu kata amin, baru makmum boleh amin. Okey, kita ulang balik. Untung tak dalam sembahyang. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itu baru betul. Idza ammanal imam fa aminu. Kalau imam sudah mengatakan amin, barulah makmum ikut mengatakan amin. Man wafaqa ta'minahu, siapa yang lafaz amin dia bersesuaian sejalan dengan lafaz amin malaikat, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, maka diampunkan segala dosa-dosa dia yang telah lalu. Itu hanya diperolehi oleh orang yang sholat berjamaah di masjid. Itu rahasia yang pertama. Sekarang banyak makmum ni dua salah dia. Yang pertama, dia tidak ikut imam. Dia mendahului imam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ini namanya makmum Valentino Rossi. Dia nak cepat aja. Yang kedua, dia tak ikut bersama makmum lain. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dia diam aja. Amin. Macam belum makan. Manakala selesai sembahyang, kita tanya kawan kita. Tadi imam cakap amin, semua jawab amin. Awak kenapa diam? Orang dah ramai dah.
Oh, tidak begitu. Bukan karena suara orang sudah amin. Ketika umat Islam mengatakan amin, yang paling dibenci orang kafir adalah mendengarkan lafaz amin. Orang beriman sedemikian ramai mengatakan amin. Panjang alifnya, panjang ya. Amin. Artinya istajib. Ya Allah, kabulkanlah ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang pernah kau berikan kepada mereka 4 orang. Minan nabiyyin, nabi-nabi, was-siddiqin, orang yang benar, jujur, amanah, wasyuhada, orang yang mati syahid, was-salihin, ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan orang Yahudi, waladdallin, bukan jalan orang Nasrani. Maka seketika itu semua orang berkatakan amin. Bergoncang tiang aras. Bangkit kemarahan orang kafir. Menang orang beriman. Maka yang selama ini lemah, yang selama ini tak kuat mengatakan amin, selepas ini katakanlah amin. Adapun lafaz yang tak betul, salah. Waladdallin. Amin. Amin. Percayalah. Amin. Percayalah. Amin. Jujur. Maka Nabi Muhammad itu bergelar Al-Amin. Jujur. Amin. Percayalah. Amin. Jujur. Amin. Amankanlah. Amin. Amankanlah. Yang betul yang keempat. Amin. Kabulkanlah ya Allah. Kita tak tahu entah dari mulut yang mana doa itu menembus pintu-pintu langit dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin mulut kita tak dikabulkan Allah sebab banyak makan riba, sebab banyak caci maki, hamun, sumpah serapah, sebab banyak ghibah, menceritakan aib orang lain. Tapi ada dia yang bukan ustaz, yang bukan profesor, yang bukan doktor. Sebab saya baru dapat semalam. Tapi rupanya hati dia bersih, dia selamat daripada riak. Hati dia bersih, tak ada hasad, tak ada dendam, tak ada takbur. Dia manusia biasa. Dia tidak popular. Dia tak ada account di youtube.com. Dia tak ada follower di Instagram. Tapi hati dia tulus ikhlas. Mungkin sebab mulut dia itulah doa kita dikabulkan Allah. Dia hanya berkata amin. 1000 orang sholat, yang 999 satu pun tak dikabulkan. Tapi sebab yang satu orang ini, maka kita sentiasa merasa. Makanya doa sholat istisqa minta hujan, tak ada istisqa bersendirian, istisqa berjamaah. Sebab apa? Bila turun hujan, orang tidak menyangka sebab doa sayalah hujan itu turun. Saya sampai hari ini belum pernah jadi imam istisqa. Walaupun beberapa kali jerebu, mereka minta saya tak nak jadi imam. Sebab saya takut bila hujan tak turun, makmum salahkan imam. Tapi kalau makmum tu mengaji, dia faham, dia takkan salahkan. Sebab tak tahu entah dari mulut yang mana doa itu dikabulkan Allah. Maka berjamaah. Kalau hujan turun, dia tak, oh, sebab saya lah maka hujan ini turun. Cuba kalau bukan saya yang imam. Mana turun? Iya kalau turun, kalau tidak. Oleh sebab itu maka ini hikmah yang pertama. Sampai hikmah berapa Ustaz sampaikan malam ini? Saya tak tahu hikmah yang keberapa. 60 menit habis. Sesuai yang tertulis 600 mililiter. Lepas itu kita jawab soalan 15 menit. Lepas itu kita akan berdoa bersama-sama. Yang kedua, ketika kita solat berjamaah nampak kaki imam, apakah iftirash atau tawarruk? Tawarruk, maaf beribu maaf cakap. Tawarruk rasa-rasanya tak boleh nak dicakapkan. Tapi kerana masalah fiqh saya sebut juga. Tawarruk dari kata warik. Warik, maaf kalau silap salah maknanya punggung. Menempelkan ke lantai. Maka disebut tawarruk. Yang kedua iftirash.
Iftirash dari kata firash. Firash artinya tikar. Menjadikan tapak kaki kiri menjadi tikar. Kita tak tahu apa itu duduk iftirash, apa itu duduk tawaruk. Dari mana kita tahu duduk ni duduk iftirash, duduk tawaruk? Dari mata menengok kaki imam. Makmum shaf pertama menengok kaki imam. Selama ini dia salah duduk iftirash dan tawaruk, dia betulkan sebab dia tengok kaki imam. Yang shaf kedua menengok kaki makmum shaf ketiga. Apa pula shaf ketiga? Shaf kedua menengok kaki makmum shaf pertama. Shaf ketiga menengok kaki makmum shaf kedua. Begitulah terus menerus. Maknanya apa? Dalam solat berjamaah tidak hanya tentang masalah doa, amin, tapi juga belajar gerak-gerak solat. Sebab hadis Nabi hanya bercerita tentang kalimat, tapi bagaimana praktiknya nampak mata dari Nabi. Nabi sembahyang ditengok sahabat, sahabat sembahyang dilihat tabi'in, tabi'in sembahyang dilihat tabi'in, tabi'in salat dilihat tabi'in, tabi'in salat dilihat imam mazhab salat dilihat muridnya, sampailah kepada guru-guru kita, sampailah kita sekarang. Mustahil orang yang salat berjamaah itu letak kakinya salah, kerana dia tasalsul birriwayat bisanad, dia tengok dengan kedua matanya sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka tak boleh orang masuk Islam. Dari mana awak belajar solat masuk Islam? Saya beli buku tuntunan solat, saya baca sendiri, saya solat sendiri. Salah. Jangankan geraknya, jangankan angkat tangannya, jangankan letak tangannya, jangankan duduk tasyahudnya, jangankan gerak tangannya. Bacaannya pun pasti salah. Manakala dia buka Quran, dia tengok tulisan alif lam mim. Alif lam mim. Tulisan sama, bunyi beza. Alif lam mim dibaca alam nasrah. Alif lam mim tidak dibaca alam. Alif lam mim. Dari mana dia tahu beza alif lam mim dengan alam nasrah? Dari telinga mendengar imam. Oleh sebab itu mendengar bacaan imam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ha. Ra. A. Di situ banyak orang salah. Ha. Dipegang dada, tak bergetar dia. Itu huruf ha. Ha. Tapi kalau dia bergetar, Alhamdulillahi lillahi hi hi. Dipegang dada, bergetar. Hi, ha besar. Kalau tak bergetar, ha kecil. Kalau sedang mengajar, gosok gigi dulu. Kita khawatir dua kemungkinan. Kalau tak imam pengsan, makmum mati. Sebab itu maka ini adalah belajar. Maka orang yang niat solat berjamaah ke masjid, niat belajar. Man kharaja fi talabil ilmi, siapa yang keluar rumah dengan niat menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, maka dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarji'a, sampai dia pulang ke rumah. Jihad, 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 jihad. Subuh jihad, zuhur jihad, asar jihad, maghrib jihad, isya jihad, malam jihad. Tak betul. Mana aku pernah pergi jihad ke Rohingya? Aku tak pernah pergi jihad ke Uyghur. Aku tak pernah pergi jihad ke Palestin. Kenapa dapat pahala jihad? Sebab niat dia ke masjid bukan hanya solat berjamaah, tapi niatnya adalah belajar solat. Nabi, di bawah Nabi, sahabat, di bawah sahabat, tabi'in. Tabi'in tak berjumpa dengan Nabi. Kalau ada tabi'in berjumpa dengan Nabi, namanya sahabat. Datanglah tabi'in berjumpa dengan sahabat. Nama sahabat ini adalah Khabbab ibnul Arth. Khabbab ibnul Arth. Ya Khabbab, ya. Engkau pernah sembahyang bersama Nabi? Ya. Saya sahabat Nabi, ikut perang dengan Nabi. Salat di Masjid Nabawi bersama Nabi. Oh, kata tabi'in. Nabi itu kalau salat mulutnya bergerak atau diam? Salat zuhur, salat asar, salat yang tak berbunyi. Kata tabi'in. Sahabat Khabbab ibnul Arth menjawab, Nabi kalau salat mulutnya bergerak.
Dari mana engkau tahu? Dari mana engkau tahu bahwa Nabi kalau sholat itu mulutnya bergerak? Kata Khabbab, bittirabi lihyatih. Aku tahu mulut Nabi bergerak sebab janggutnya bergoyang. Sebab tidak mungkin janggut bergoyang kecuali ada angin kencang. Tapi rasa-rasanya di Masjid Amirah Hajah Maryam tak mungkin janggut bergoyang sebab tak ada kipas angin. Dari mana sahabat tahu? Sebab dia nampak janggut bergoyang. Janggut bergoyang sebab tulang dagu bergoyang. Tulang dagu bergoyang sebab mulut melafazkan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sekarang banyak orang solat mulutnya diam. Udah mulut diam, mata menengok lampu pula. Cantiknya. Salah satu yang menjaga kekhusyuan hati adalah dengan melafazkan. Beza antara membaca, dalam bahasa Melayu membaca, tapi dalam bahasa Arab beza antara membaca bergerak mulut dengan tak membaca. Kalau mulut membaca bergerak, Assalamualaikum, namanya qiraah. Tapi kalau baca mulut tak bergerak, mutala'ah. Mutala'ah artinya tala'a yutali'u mutala'ah, mata menengok. Tapi mulut tak bergerak. Sekarang banyak orang disuruh qiraah, tapi yang dia amalkan mutala'ah. Salat bukan mutala'ah, tapi qiraah. La salata, tidak sah salat liman lam yaqra' bi fatihatil kitab. Bagi sesiapa yang tidak qiraah, bukan mutala'ah. Bukan mutala'ah, tapi qiraah. Makanya orang yang qiraah salat zuhur asarnya pasti lama. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja. Tapi janganlah dengar macam itu pula. Tapi jangan pula sampai pakai lagu macam qari. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa, jangan terlampau cepat, jangan terlampau. Sebab bila kita baca di mulut pasti satu nafas satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau tak dibaca di mulut, satu nafas, satu Fatihah. Satu nafas, tiga. Satu nafas tu boleh isinya tiga. Iftitah, Fatihah, ayat. Itu namanya Johan. Oleh sebab itu maka solat ini adalah niatnya untuk belajar kepada imam. Kita tengok bagaimana imam mengangkat tangan. Bagaimana imam mengangkat tangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hatta yuhadhi uzunaihi. Sampai setentang dengan telinga. Allahu Akbar. Setentang telinga. Tapi ada pula hadis mengatakan sampai mangkibaihi. Sampai bahu. Betul. Sebab Nabi banyak kali salat. Mazhab Syafi'i dia ambil sampai telinga. Saya pun ambil sampai telinga. Allahu Akbar. Tapi ada pula orang sampai sebahu. Saya tak salahkan dia. Sebab dia mungkin. Tapi bila kita tahu masyarakat ini mazhab Syafi'i. Maka kita pakailah riwayat Imam Syafi'i. Sebab kalau kita pakai riwayat lain. Nanti itu akan menimbulkan fitnah. Tak boleh masuk jadi imam di masjid ini tetamu siapapun dia. Walaupun jubahnya 3 lapis. Walaupun sorbannya sebesar, entah sebesar apa. Tak boleh. Kecuali imam itu yang mempersilakan dia. Ustaz Abdul Somad, sebab engkau dah dapat profesor semalam, majulah. Barulah boleh saya maju ke hadapan. Rupanya Abdul Somad yang dulu belajar mazhab Maliki di Maghribi dari tahun 2004 hingga 2006, balik 2007, maka dia bermazhab pakai Maliki Maghribi dia pakai. Allahu Akbar. Nak tunjukkan dia beza. Aku bezalah dengan kamu sekalian. Tangan lepas ke bawah. Allahu Akbar.
Niat hati dia nak tunjukkan bahwa dia faham mazhab Maliki. Tapi makmum di belakang dah berbisik-bisik. Ini profesor ni nampaknya ISIS ni. Menimbulkan fitnah. Jangan membawa mazhab lain kalau sampai di suatu komuniti yang bermazhab Syafi'i. Kami masyarakat Indonesia amnya bermazhab Syafi'i. Embassy, Indonesian Embassy di Rabat Maghribi. Masa solat tarawih kami pun menjemput Profesor Dr. Ahmad Ar-Ruki. Datanglah dia menjadi imam tarawih. Biasanya orang Maghribi ini kalau baca ayat dia baca qiraat warsh. Dan tiada pakai basmalah, tak ada bismillah. Dalam mazhab Maliki tak pakai bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Mimnya pendek. Kalau ada hamzah di atas waw, tak dia baca. Alladzina yuqimuna as-salah, alladzina yuminuna bil ghaib. Biasa bila dia jadi imam bersama orang Maghribi dia pakai qiraat warsh. Dan bila dia menjadi imam dia pakai mazhab Syafi'i. Tapi malam itu di Indonesian Embassy dia jadi imam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Selepas salat tarawih kami tanya, Syekh, kenapa pakai mazhab Syafi'i? Dia senyum. Sebab kamu semuanya bermazhab Syafi'i. Aku tak ingin berbeza dengan kamu. Kamu penuntut ilmu faham. Tapi orang yang lain ni tak faham, khawatir menimbulkan fitnah. Hari ini datang orang, dia pakai mazhab yang dia pelajari kerana ingin menunjukkan dia beza. Aku beza dengan yang lain. Oh, du'atul fitan. Dakwah, da'i-da'i yang membawa kepada fitnah. Saya sebelum bagi tazkirah ke Brunei Darussalam, first time, pertama kali datang, dibagi tahu. Ustaz Abdul Samad, kita di Brunei Darussalam berpegang kepada akidah Asy'ari Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam masalah tauhid. Dalam masalah fiqh kita bermazhab Syafi'i. Dan dalam masalah tasawuf kita Sunni, Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali. Maka jangan keluar daripada ini. Saya diam saja. Sebab saya ni memanglah itu. Tapi saya tak jawab. Takkan saya katakan, memanglah aku macam itu. Sebab itu mesti dijaga. Kerajaan mesti menjaga itu. Sebab kata Imam Al-Mawardi dalam kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah, hukum hakam kesultanan, fungsi daripada kerajaan gunanya adalah ra'id din wat daulah. Ra'id din, menjaga agama. Jangan sampai orang datang merusakkan akidah Ahlussunnah, merosakkan sehingga muncul kerisauan jamaah, ikhtilaf fiqh, ikhtilaf. Alhamdulillah terjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Abul Hasan Al-Asy'ari, fiqh 4 mazhab, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, tapi kita pakai fiqh Syafi'i. Ini semua untuk menjaga umat. Maka dalam sembahyang pun begitu juga. Alhamdulillah imam-imam kita menjaga itu. Ketiga, malaikat selepas solat subuh, selepas solat asar ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah bertanya bukan karena tak tahu. Orang kalau bertanya biasanya sebab dia tak tahu, tapi Allah nak tanya sebab Allah nak bagi tahu pada sesiapa sahaja yang tak tahu. Kata Allah bertanya kepada malaikat, malaikat, ya. Jadi malaikat ini ada 2, malaikat siang, malaikat malam. Dia pakai sip juga, sip A, sip B. Lepas sembahyang asar, malaikat naik. Allah bertanya, malaikat, ya. Masa engkau tinggalkan tadi, orang Jerudong buat apa? Kata malaikat, orang Jerudong ramai di masjid. Kenapa mereka ramai? Sebab mereka nak dengar tazkirah Profesor Dr. Abdul Somad. Masya Allah. Itu kata saya je lah. Tapi di tempat lain malaikat bertanya. Ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hai malaikat, ya.
manakala engkau naik meninggalkan tugas malaikat malam, apa kerja manusia di bumi? Mereka berkumpul ramai ya Allah, penuh. Mereka nak berzikir dengan aku? Tidak. Mereka nak buat apa? Nak menengok bola sepak. Berapa banyak budak-budak muda belia dari pukul 4 hingga azan maghrib tak sembahyang. Hayya 'alas salah, kata muazin di masjid. Di situ pula dia gol. Orang yang solat berjamaah, maka dia sedang dibanggakan Allah kepada para malaikat. Nih yang ketiga. Kira-kira bagaimana perasaan kita dibanggakan kepada para malaikat? Oh, susah untuk diceritakan dengan kata-kata. Jangankan dibanggakan kepada para malaikat, dibanggakan kepada para masyarakat Brunei Darussalam saja bangganya, Masya Allah. Pagi tadi ada yang kirim kepada saya screenshot, lupa pula, saya tengok kejap ya. Ada ini majalah ke, newspaper ke, wallahu alam bisawab. Tunggu kejap. Namanya Media Permata. Newspaper. Tarikh Rabu 29. Tajuknya Pelajar Cemerlang Penyuluh Kegelapan. Gambar paling besar Profesor Dr. Abdul Somad. Bangga, Masya Allah. Bangga. Rasa senang dalam hati, Masya Allah. Masya Allah, bangga. Tapi ini bukan dibanggakan kepada manusia. Orang yang sholat berjamaah dibanggakan kepada para malaikat. Raqib, Atid, Munkar, Nakir, Kiraman, Katibin, Israel, Mikail, Israfil. Dan malaikat-malaikat yang tak ada nama. Disebutkan Allah Ta'ala. Maka nanti malaikat Munkar Nakir manakala kita mati, dia tengok. Ini siapa Munkar? Kata Nakir, inilah yang dulu selalu kita tengok dibanggakan Allah. Oh, kalau gitu tak usah kita tanya lagi. Selalu ini dibanggakan Allah SWT. Tapi bagi yang tak sembahyang ke masjid, malaikat Munkar Nakir tanya, ini siapa? Entah. Siap-siap lah. Hammer dah siap dah. Oleh sebab itu maka malaikat-malaikat itu kenal dengan kita. Manakala manusia mati, datanglah malaikat membawa kain kafan min nur, terbuat dari cahaya. Turun malaikat membawa kain kafan dari nur, dari cahaya. Diambil ruhnya, diletakkan. Kemudian malaikat membawa masuk ke pintu langit yang pertama. Apa kata malaikat? Inilah orang yang kami rindukan, sebab tiap-tiap hari catatan dia, catatan amal dia, pagi dia juga, petang dia juga, pagi dia juga, petang dia juga. Kami dah lama rindu dengan dia, tapi ajal dia belum juga sampai. Mudah-mudahan kita masuk itu. Tapi ada pula yang dirindukan oleh malaikat pengazab. Aku memang dah lama nak menghantam dia, kata dia. Memang dah aku siap-siapkan dah, kata dia. Oleh sebab itu yang belum juga sembahyang berjamaah ke masjid, sembahyanglah. Allahumma ballaghtu, Allahumma fashhad. Sudah ku sampaikan ya Allah. Tak juga beriman kepada Allah, ku serahkan pada engkau ya Allah. Malaikat-malaikat itu besar, Ustaz. Uli ajnihatin, bersayap. Masna, 2 sayap. Wasulasa, 3 sayap. Waruba, 4 sayap. Bila dia letakkan sayapnya di ujung timur, yang satu sayap di ujung barat, maka habis dunia ini. Satu malaikat. Itulah maka malaikat itu terbuat dari nur. Andai malaikat itu terbuat dari kulit, dari daging, dari tulang, tak muat dunia ini. Sempit. Makanya malam Lailatul Qadar itu disebut dengan Lailatul Qadar. Qadar artinya sempit. Qudira alaihi rizquhu. Ada orang yang disempitkan rezekinya. Lailatul Qadar, malam yang sempit. Kenapa malam Qadar itu disebut malam yang sempit? Tanazzalul malaikatu warruh. Karena semua malaikat-malaikat turun beserta ruh. Makna ruh 2. Kata ahli tafsir. Yang pertama ruh manusia. Yang kedua ruh
Jibril alaihissalam. Maka dibanggakan Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikat. Ini yang keempat. Pagi dibanggakan. Dulu waktu aku mau menciptakan manusia, apa kata malaikat? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Untuk apa kau ciptakan mereka ya Allah? Nanti mereka hanya akan berkelahi menumpahkan darah. Apa jawab Allah? Inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku lebih tahu, kamu tak tahu. Inilah rahasianya wahai malaikat. Dulu yang kamu katakan mereka akan berkelahi menumpahkan darah, mereka akan berperang, mereka akan caci maki, mereka akan menikam. Hari ini kau saksikan mereka bersimpuh di rumahku, mereka berjamaah mengagungkan aku. Maka kita semua malam ini dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Yang penting istiqamah. Qul amantu billah tsumma istaqim. Masuk yang keempat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita biasa bersalaman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kalau sebelum sembahyang tadi dia tiada bersalaman, jadi sebelum sembahyang sebab lambat dia masuk ke dalam shop, tak sempat tengok kiri kanan, Allahu Akbar. Selepas sembahyang baru dia tengok, Datuk, pakcik, sunnah. Sebab dalam hadis, idzal taqal muslimani, kala dua orang muslim berjumpa, wayal taqiyani, bertatap muka berhadap-hadapan, wayatasafahani, berjabat tangan, illa ghufira lahuma, diampunkan Allah dosa-dosanya. Maka bersalaman pertama kali berjumpa bertatap muka sunnah.